This is Phan Dance. Nws yog yav tav tsaus ntuj, yav thov txim yav tsaus ntuj, kuv los mus yuav su los yog yuav hmo noj. Ib hnub no, tag kis no wb noj thaum es nruab hnub los ntawd xwb yom, ces zaum no ces rov qab tshaib tshaib plab lawm. Nag hmo kuv twb tsis tau noj nag hmo na. Nag hmo es wb mus pw pog tom Mees Feej kuv twb tsis tau noj. Ib hmo, ib hnub ib hmo kuv twb tsis tau noj, vim nws muaj ntau ntau txoj kev ua rau yus xav luag, yuav rau luag noj xwb, luag twb tsis paub hais tias yus nyiam noj dab tsi. Tab sis kuv tsis tu siab os, kuv xav hais tias nws yog ib txoj kev rau kuv kawm, kuv paub txog neeg lub siab xwb, kuv tsis tu siab rau leej twg.